Louerai l'Éternel en tout temps. Ta louange sera continuellement dans ma bouche. Psaume 34/1. Celui qui offre un sacrifice de louange me glorifiera. Et à celui qui commande bien sa voix, je montrerai le salut de Dieu. Psaume 50/23. Que ma bouche soit remplie de ta louange et de ta gloire tout le jour. Psaume 71/8. Mais j'attendrai continuellement et je te louerai de plus en plus. Psaume 71/14. Bienheureux le peuple qui connaît le son des fêtes. Il marchera, ô Éternel, à la lumière de ton visage. Psaume 89/15. Il est bon de louer l'Éternel et de chanter ton nom, ô Très-Haut. Psaume 92/1. Éternel règne. Que la terre se réjouisse, que les nombreuses îles se réjouissent. Psaume 97/1. Réjouissez-vous, justes, en l'Éternel, et louez en souvenir de sa sainteté. Psaume 97/12. Célébrez l'Éternel avec joie, vous tous qui habitez le pays. Servez le Seigneur avec joie et présentez-vous à lui, en chantant. Psaume 100/1, 2. Je chanterai la miséricorde et le jugement. Pour toi, Seigneur, je chanterai. Psaume 101/1. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et tout ce qui est en moi, bénis son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Psaume 103/1, 2. Depuis le lever du soleil jusqu'à son coucher, que le nom de l'Éternel soit loué. Psaume 113/3. Louez l'Éternel. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau et sa louange dans la congrégation des saints. Louez son nom avec la flûte, chantez-le avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple. Il ornera les doux de salut. Que les saints se réjouissent dans la gloire, chantent de joie sur leur lit. Psaume 149/1, 3-5. Louez l'Éternel. Louez Dieu dans son sanctuaire. Louez-le au firmament de sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits. Louez-le selon l'excellence de sa grandeur. Louez-le au son de la trompette. Louez-le avec le psalterion et la harpe. Louez-le avec le tambourin et la flûte. Louez-le avec des instruments à cordes et des flûtes. Louez-le avec des cymbales retentissantes. Louez-le avec des cymbales retentissantes. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Louez le Seigneur. Psaume 150. Vers minuit, Paul et Silas priaient et chantaient des hymnes à Dieu, et les autres prisonniers les écoutaient. Acte 16h25. Parlant à vous-même par des psaumes, des hymnes et des chants spirituels, chantez et chantez dans vos cœurs au Seigneur, rendre toujours grâce pour tout à notre Dieu et Père, au nom de notre Seigneur Jésus Christ. Éphésiens 5h19, 20. Rendez grâce en toutes choses, car telle est la volonté de Dieu en Jésus-Christ pour vous. 1 Thessaloniciens 5h18. Offrons donc toujours un sacrifice de louange à Dieu par lui, c'est-à-dire le fruit de lèvres qui confesse son nom. Hébreux 13h15. Et une voix sortit du trône, disant: Louez notre Dieu, vous tous ses serviteurs, et vous qui le craignez, petits et grands. Apocalypse 19/5. Même s'il me tue, je l'attendrai, mais je défendrai mes voies devant lui. Job 13h15. Confie-toi à l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnaissez-le dans toutes vos voies,
et il aplanira vos sentiers. Proverbe 3/5, 6. Car ainsi parle le Seigneur, l'Éternel, le Saint d'Israël. En revenant et en vous reposant, vous serez sauvés, la paix et la confiance seraient votre force, mais vous n'en vouliez pas. Ésaïe 30/15. Alors il toucha leurs yeux, en disant, qu'il vous soit fait selon votre foi. Matthieu 9h29. Et Jésus leur dit, à cause de votre peu de foi. Car en vérité je vous le dis, si vous avez la foi comme un grain de moutarde, vous direz à cette montagne, va d'ici à là-bas, et elle bougera, et rien ne vous sera impossible. Matthieu 17h20. Et Jésus leur dit, si vous pouvez croire, tout est possible à celui qui croit. Marc 9h23. Jésus répondit et leur dit, ayez foi en Dieu. Marc 11h22. Car rien n'est impossible à Dieu. Luc 1h37. Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. Romains 5/1. C'est pourquoi la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Romains 10h17. Mais quiconque doute, s'il mange, est condamné, parce qu'il ne mange pas avec foi, et tout ce qui n'est pas de la foi est péché. Romains 14h23. Prenez surtout le bouclier de la foi, avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Éphésiens 6h16. Si nous sommes infidèles, il reste fidèle, il ne peut se renier lui-même. 2 Timothée 2h13. Mais les justes vivront par la foi, et s'ils reculent, mon âme n'a aucun plaisir en lui. Hébreux 10h38. Or la foi est la fermeté des choses qu'on espère, la preuve de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11/1. Or, sans la foi, il est impossible de lui plaire, car celui qui s'approche de Dieu doit croire qu'il existe et qu'il récompense ceux qui le cherchent. Hébreux 11/6. Ayant les regards tournés vers Jésus, l'auteur et le perfectionneur de la foi, qui, à cause de la joie qui lui était réservée, a enduré la croix, méprisant l'ignominie, et il s'assit à la droite du trône de Dieu. Hébreux 12/2. Et si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne généreusement à tous et ne la rejette pas, et elle lui sera donnée. Demandez cependant avec foi. Ne doute pas, car celui qui doute est comme une vague de la mer qui est emportée par le vent et ballottée d'un lieu à un autre. Qu'un tel homme ne pense pas qu'il recevra quoi que ce soit du Seigneur. Un homme au double cœur est inconstant dans toutes ses voies. Jacques 1/5-8. Car, comme le corps sans l'esprit est mort, de même la foi sans les œuvres est morte. Jacques 2h26. Ce dont vous vous réjouissez grandement, bien qu'il soit maintenant important, s'il le faut, que vous soyez un peu de temps attristés par diverses tentations, afin que la preuve de votre foi, bien plus précieuse que l'or qui périt et est éprouvé par le feu, puisse être trouvée en louange, en honneur et en gloire, lors de la révélation de Jésus-Christ, que vous aimez sans l'avoir vu, en qui, même si vous ne le voyez pas maintenant, mais croyez. Vous vous réjouissez d'une joie indescriptible et glorieuse. Arrivez au bout de votre foi, au salut des âmes. 1 Pierre 1/6-9. Car quiconque est né de Dieu est vainqueur du monde, et c'est la victoire qui vainc le monde, notre foi. 1 Jean 5/4.
C'est pourquoi tout ce que vous voulez que les hommes vous fassent, faites-le aussi, car c'est la loi et les prophètes. Matthieu 7h12. Et Jésus lui dit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier et grand commandement. Et la seconde, semblable à celle-ci, est, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Toute la loi et les prophètes dépendent de ces deux commandements. Matthieu 22h37-40. Et le roi leur répondit, en vérité, je vous le dis, si vous l'avez fait à l'un de mes plus petits frères, c'est à moi que vous l'avez fait. Matthieu 25/40. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais ait la vie éternelle. Jean 3h16. Je vous donne un commandement nouveau. Aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé, que vous aussi vous aimez les uns les autres. À ceci chacun saura que vous êtes mes disciples, si vous vous aimez les uns les autres. Jean 13h34-35. Si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Jean 14h15. Celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime, et celui qui m'aime sera aimé de mon Père, et je l'aimerai et je me manifesterai à lui. Judas, et non Iscariote, lui dit, Seigneur, d'où viens que tu te manifestes à nous, et non au monde? Jésus répondit et lui dit, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole. Et mon Père l'aimera, et nous viendrons à lui et ferons notre demeure avec lui. Celui qui ne m'aime pas ne tient pas mes paroles, or, la parole que vous avez entendue n'est pas de moi, mais de celle du Père qui m'a envoyé. Jean 14h21-24. Il n'y a pas de plus grand amour que celui de donner sa vie pour ses amis. Jean 15h13. Car je suis persuadé que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les principautés, ni les puissances, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne peut nous séparer de l'amour de Dieu, qui est en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8h38-39. Que l'amour soit sincère. Détestez le mal et accrochez-vous au bien. Romains 12/9. Maintenant donc demeure la foi, l'espérance et la charité, ces trois choses, mais la plus grande d'entre elles est la charité. 1 Corinthiens 13h13. Que tout se fasse dans la charité. 1 Corinthiens 16h14. Car toute la loi s'accomplit en une seule parole, celle-ci. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Galates 5h14. Supportez-vous les uns les autres et pardonnez-vous les uns aux autres, si quelqu'un a à se plaindre d'un autre. Tout comme Christ vous a pardonné, faites-le aussi. Et surtout revêtez-vous de la charité, qui est le lien de la perfection. Colossiens 3h13-14. Mais surtout, ayez un amour ardent les uns pour les autres, car la charité couvrira la multitude des péchés. 1 Pierre 4/8. Nous reconnaissons la charité en ceci qu'il a donné sa vie pour nous, et nous devons donner notre vie pour nos frères. Celui qui possède les biens du monde et voit son frère dans le besoin lui ferme son cœur. Comment l'amour de Dieu sera-t-il en lui? Mes petits enfants, n'aimons pas en parole ou avec la langue, mais en acte et en vérité. 1 Jean 3h16-18. Bien-aimés, aimons-nous les uns les autres, parce que l'amour vient de Dieu,
Et celui qui aime est né de Dieu.